Aduh. Itu dia sana. Wah, ngapain, Bang? Puyeng emang. Nyari wireless, di pulang bayangan nyari. No, dia yang gue cari dangdang gua. Apa, Bang? Nyari-nyari apaan? Ya nyari-nyari ada ente, Bang. Nih, Bang, dandang, Bang. Emang nih dandang, Bang. Yang biasa di Betawi itu buat kita masak, Bang. Betul. Abang mau ambil lagi? Lah iya, itu kan punya gua, Bang. Nah, itu ada syaratnya, Bang. Apa itu alasannya, Bang? Dangdut suara gendang sambil bergoyang dengan musisi. Kalau abang bisa rebut saya punya dandang, nih hadiah buat kuliah boleh abang kasih. Kurang aja deh, Bang. Saya yang bawa musik kita juga. Bang, di mana tempat daerah ada tata keramanya, Bang. Kalau abang datang bertandang, ketok pintunya jangan rusak. Jangan kata abang kalau saya bisa merebut ente punya dandang, selempang ente punya bini nggak bisa masak. Ah, aku beli di warung. Iya, Bang, mau dibagiin. Iya, Bang, itu ciri khas Betawi doang, Bang, sebagai simbol. Iya, nih hadiahnya kita kasih, Bang. Panggil orangnya. Nah, Bang Haji Abu juga naik dari Iya. teman-teman Betawi. Nah, kalau Semuanya. kamu punya, Kuliah juga naik ke panggung. Ini saya untuk sifat silaturahim gitu ya. Bu Yan dan Ini golok nih. Om pada pokoknya. Pertemanan kami cukup belum terlalu lama, tapi pendekatan sampai di alhamdulillah bisa kenal saudara-saudara yang di Bondowoso.